The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. O yan na, ang aki kanligaw, ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Ligawen niyo ako. Ligawen niyo ako. Ligawen niyo ako. Ligawen niyo kadi. Ay Dante, dayan Dante. Ako bilang usad na tagaligaw. Nung ka ako, idi makalingaw. Lugar na sakeng ginikanan. Idi ko basang malilingawan. Pun ka na ko ipinangakus, pagpayaba sa ko eda paltos. Mga momento amo sunai katanem, mga maugmang agyagi amo surumrum. Sa paglabos ning panahon, buminilang ning pirang taon. Supayaba kong banwang ligaw, progreso sa kong natatanaw. Sunikad tong banwa, ngwana naging syudad. Idi man makangalas, taamo so realidad. Sa pagpursige ng mga mayor na dekalidad, aksyon minabilidad, gamit sa pamamalakad. Ngwana, burubaldaan na, kan mga raran, magpon sa poblasyon, diretso sa kabubuldan. Siyerto, maayaahay sa pag-uli ning bakasyonista, dakaling tabang man, sa lado din turista. Mga negosyante, biglang nagrulutawan, natatanaw na ninra sa sateng kapalibutan. Subagong tindog na ligaw, City Hall, pumasyar na kamo, gaman sana nasa mall. Payabaon takan sa ateng syudad, taabot kan panahon, kin kita, dakil ng edad. Mamamaturan ta, sa mga aputan na, amo nagpalakad. Nikading sa ateng syudad, sundo sa pag-uswag. Salamat sa inyo, here forever I will be, Ligaw City, the place where good things happen. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. O yan na, ang aki kanligaw, ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Bueno marin na pagyawa. Bueno marin na banggi po sa Indo Gabos. Welcome po digday sa laog kang programa. Late na naman kita. Sige, magsarabay na sana kita sa pagkaturo gano. Yeah. Let my voice be your lullaby.
Maray Nabanggi, Primer Distrito Canalbay, Segunda Distrito as in Tercera Distrito Canalbay. Maray na pagkabanggi po sa gabos na opisyalis Canalbay. Maray na pagkabanggi man po sa mga leader or leaderes kan na siyudad Canligao na sa presente. Naglalapigot na lalong mapagayon, lalong mamatian ang progreso kan siyudad Canligao. Mga tugang oras niya to, 46 minutos, makalis po ang oras na alas 8 nin pagkabanggi. Nagaantabay po kamo digdi po sa laukan programang Online Express. Kairbahan siyempre ang aki kanligaw, si Double D, Dante na, Dayan Dante pa. Padagos po sa indong minaimbitar na magkairbahan kita sa laukan sarong oras na presentasyon kan programa. Ngani magsarabayan, ngani magkaigwa, dialogo. Para po sa indong reaksyon, suhestiyon, opinion, asin mga pagbati para po sa indong mga mahal sa buhay. Bukas po ang linya kan telepono, 0960-308-3672. Sa mga may birthday, happy birthday. Sa mga nag-graduate, naging kabali ka na recognition. Congratulations sa indong the boss. And po sa liwat, sa indong amigo sa radyo, si Double D, Dante na, Dayan Dante pa. Sa pangaran po ni Station Manager Nel Adtuon, kana Bicol Net TV. Minapaabot po kami sa Indo. Aki masabaw na pagkabanggi. Kumusta man po ang sa indong pagkabanggi niyan? Anong sa indong pigtot ma? Anong bagay niyan na panahon na panira? Siyempre, mga dried fish, ano? Okay. Pasensya na naman. Okay, marina pagkabanggi po sa Indo ka boss. Sa liwat, welcome po digdi sa laukan programa. Marina pagkabanggi po sa ama kan Siyudad Canligao, kay Mayor Fernando V. Gonzales, and then kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang maswerteho na pangaran, Fernando. Gari aram ko pa ito, no? Ano ito? So, kantang Fernando, Fernando, Fernando mio, completos Ricardo sa serbisyo. SOP di pwede kay Fernando. And siyempre, maray na pagkabanggiman kay Vice Mayor JP Yep David. Kan siyudad ka na ligaw na sa presente. Padagos-dagos mga ka-online na sa iyang pagsuporta sa free basketball clinic. Anak kung saan ang beneficiaryo.
Siyempre ang mga kaakian. Siyempre ang mga aki, later on, pag naging grown up na sinda, adult, ayan, magiging ano sinda, gari MVP, rookie, star player, mga siringgayan. But the main purpose mga ka-online, kung yaon ang paglapigot ni Vice Mayor JP Yep David sa mga kahobenesan na maging parte kan ano yan, kan basketball clinic na yan, is that mga ka-online to divert their attention not to engage in illegal drugs. Okay? Aha. Mga ka-online ka subago, nagpasiring kita duman sa iniyan sa Santos Street. Yeah. Buda sa ano yan? Crespo Garito. Street dyan po sa barangay Adugnaw kan syudad kan Ligao. Yeah. Ngani pasiran na sarong edipisyo na kung saan magkakaigwa ki benepisyo mga ka-online na magkapera niya tong mga kaimanwa. Mga parte kan o kaya constituentes kan syudad kan Ligao. Daman po ini mga ka-online sa San Jose Street, Buda Santos Street kan Dugnaw, kan syudad kan Ligao. Na kung saan mga ka-online sa maabot na petsa 21 sa Friday na garini. Iyon pagbubukas or grand opening kan J&F Mall and Department Store. So dakulang katabangan ini bako sa naman sa mga konsumidores, alagad mga ka-online sa mga unemployed na mga hoven. They will work sa nasambitan ng bubukasan na negosyo. So dakula ini, third floor, siyempre dakul man ang kaipuhan na mga empleyados. Siyempre, anas ko kung ano dyan, mga Tagaligaw. So mga mga ka-online, so gusto nga magpa-share diyan sa pagbubukas ka na nasambitan ng J&F Mall and Department Store. Kung masakay ka mo sa jeep, aagihan ito. But I didn't know kung nagkaigwa ki rerouting. Siyempre, expect na or let us expect na there is a possible pagdakula o kaya pagbagat ka na trafiko. Iyon pinasabing heavy traffic. So nagkaigwasin na kay mga strategic plan nga ni siguro magkaigwa ki alternate road ang mga minaralaog sa poblasyon kan syudad kan Ligao ngani dai na makatugang sa pagbagat kan trafiko. At siyempre aram taman sa na mga ka-online na ang mga tao
ang mga tao, yeah, pag may bago, yeah, nagkakaburo, baga, sabi nga ni sa kanta ka to na, ano yan, ano ito, isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Yan. Lahat ng bagay sa mundo ay isang napakalaking tukso. Baka, siring ka iyan. So, expected na naman niyan. Ano ba, minati po nang yan ah, ano yan, kikwarta, approve sa raninda, ang mga promo, siringan buy one take one o kung ano-ano pa man na pakulo. Nasambitan ng mall, kasarabay na na pagbubukas. Yeah? So sabi nga ni Linda, 1,000 consumers ang sa indang tatawanan kay free gift. Yeah? Baga, worth 100 pesos purchase nila. So kung 100, kung mga ka-online, halimbawa 100 pesos, 100 pesos ang itinagaman or itinalaan na pag-purchase ninda ining presyo, kantidad, nga ni ano yan, maka-avail sinda kan gift, so matotal mga ka-online, so matotal kung may 1,000 katawo tapos nagbakal ano yan, mga items worth 100 pesos, so 1,000 times 100 igwa na sinda tulos 100,000. Gari nabawi man tulos. So mga siring kaiyan mga ka-online. Ibagaan mga diskarte minsan. Mabay one take one. Mabay one take one. Pero ang presyo kan kabay one take one. Iyo manggiraray. Ibaga. Buy one take one worth 800 pesos. Uy, nakatipid nga ako. Di mo aram, para ang presyo pa lang kan saro, 400 pesos. So, bagayan mga ka-online, ang promo nindang tatao, ngunyan sa mga konsumidores sa pagbubukas kan sa indang edipisyo is 100 pesos worth na dapat na ma-purchase mo. Sa 1,000 na tao, consumers. So, ibig sabihin, may 100,000 na tulos sinda. Bawi na, no? Not na alda, may 100,000 na sinda. Okay. Bueno, na tokarta yan mga ka-online nagkakaigwa na pasaro-saro ang mga building digdi sa Siyudad Canligao. Magayunon man kuta ng sabihon or hilingon na dakulo ng mga building nag-aaparesir, naglalataw sa Siyudad Canligao, pero medyo medyo makatakot man ang mga sirkayan. Maugmang medyo may may halong kaba. Nataman nga may halong kaba. Na dapat nga ni maging maugma ka. Taigwa ng mga building. Pag sinabing mga building, trabaho iyan. Manpower iyan para sa mga unemployed. Pero mga ka-online, ang hapot man sana, halimbawa, tadtadon mo yan kay mga building, kay mga mall, enot na isipon mo, ano yan,
paluluwasan ka na mga ano yan, ate ninda or ining sabi mga excess water. Yeah? Di baga? Asa magibos indaki ano yan, ki mga kanal-kanal ngaya. Pag nakagibos indaki kanal, maray kong ano yan, weekly, pigahalian ano diyan, ang mga ragpa, daiman, sumakos yan ki pag pagbara. Pag nagbara, ah, pag nagbara iyan, makaw sa kay pagbaha. Sisayan na lugi. So mga saradit na harong. Maray sa mga building, arlang kaw iyan. Magayon nun man iyan na igwang mga building, mga mall, senyales iyan kan progreso. Pero pakaisipon ta, na minsan na pagkakaigwa ka iyan, that will trigger an individual, mga ka-online, to do such crime. Ibaga, nata, may gusto kang bakalon sa mall. Wala kang kwarta. Tapos sa mga barkada mo, iyo ang mga iguana. So you cannot afford to buy. You can't afford to buy. So ano ang gusto mo? Ano ang naglalaog sa isip mo? Ang naglalaog sa isip mo is that gusto kong mabakal man ang bagay na ini, but I don't have any money na naitago. So ang enot na malaog sa isip mo is that to do such thing wherein bako man angay, bako tama. Yun na yan mapon. So crime, yan na, hold up, mahurabas, tay pabakal, ngani mabakal ang gusto man, magibo kay kalokohan, iyon na yan. So, paano yan mape-preempt? Mga ka-online na digdi po sa siyudad Canligao, ang mga leaders digdi, na sa indang vision is that matawan or matawanan ki livelihood an kada pamilya, kada barangay, kada komunidad. Mga ka-online pinagpunan iyan sa mga women planters bagano. Women planters mga ka-online na kung sa ina pinunan ni Congressman Fernando Gonzales asin ipinagpapadagos ni Congressman Fernando Didi Cabredo at talagang igwa ki ano yan ki patutunguhan at usually baga mga ka-online ang pagtubod niya to ang mga babaye ang mga ina nasa harong sa naman ibaga yung ngayaan na mapantay kan mga aki maluto kung ano-ano pang mga housekeeping na gigibuhon duman na sana duman na lang sinda nag-lean kumbaga nagsandal sabi nga ni kaya na sinda ngaya maski nag-adal ngaya nakatapos kay pag-aadal pero ang patutunguhan nga ninda nasa harong lang. Pero mga ka-online sa ginigibo kaining sa tuyang mga leader, particularmente ining parehong Fernando, ang mga babaye tinauan na ninda ki pagkakataon na
magkaigwa ki livelihood. Ibaga, ang pagtatanong mga ka-online, maski kay ito, sa backyard gardening, yeah, maski petchay. Tapos pag nakapa bunga ka na, nakapaani ka na, nagkakaigwa baga kay pirak, nasa laog lang kan backyard. Tapos ang mga agom na babae, maski nasa harong, nagkakaigwa sindaki income. Yeah, sa paagikan pagtatanom. Ibaga, masustansya na, dahil ka pa magasto, kumikita ka pa. So, iyo ang ninda. Iyo ang tatatak ninda sa isip kan mga tao, na bako dahilan kung ang anuman na mga bagay. Yeah. Bako dahilan na ikangaya may hilang hanggang digdi ka na lang. Bako, yeah. Kaya nagkaigwa sindaki grupo. Ang grupo na kung saan mga ka-online, ang yan, nagkakaigwa na sindaki mga tindahan. Kung saan nagiging mga negosyante naman sinda. So, araw ka iyan, ngani ma-divert ang atensyon sa kung anuman. And of course, mga ka-online, sa mga lalaki nga, para mabawasan ng so pagtambay, sabi warang mga trabaho, digdi bagay kakaag na ang regional regional building contest sa siyudad Canligao. So there's no reason para sa kagabsan na dahil magkaigwa ki interest na mag-adal. Na makatapos kahit mga sharing sa nakayan araw kaan na housekeeping, TESDA, welding, kung ano-ano pa man, Pero mga ka-online, so ngunyan pa ang TESDA. Ang TESDA pa ngunyan, gari naman sa nagsusuporta sa mga professional. Baga, ma-abroad ka, taipuhan mo kay NC2, dumuman ka sa TESDA, igwasin ng NC2. So mga teacher, kaipuhan sa ranking, ang NC2, maduman sila sa TESDA, ma-computer. Bagong araw kay itong panahon mga ka-online, na ang TESDA nag-opresir kay mga vocational courses. Ibaga, vocational courses wherein mga ka-online, nagkakaigwa sindaki success or pagtrayumpo sa field na sa indang napili dahilan nga ni na dahil man hindi kaya sa mga 4-year courses. So igwang mga vocational. Kaya ito, pag-honor na, pag igwa kang vocational course, pwede ka na makalaog sa trabaho. Natataday yan ay isip kan TESDA. Ngun yan na igwang K-12. Ibaga, ay lingon mo. Sabi pag nakagraduate kan junior high, may trabaho na. Wala man baga wala man hire. Ang pigahanap, college level, college graduate. Na iyo man ang gadang qualifications. Ibaga, now, kung igwa ka iyan, dapat dyan maglaog ang TESDA. Ibaga, nakagraduate na kamong junior high, gusto nindong maglaog, magkaigwa ki vocational course sa pagikan TESDA. Kung abo na nindong magpadagos, at least nakatapos ka mo, may skilled ka mo. So there's no reason para magkaigwa ki unemployment. Yung baga, so naadalan mo hali sa TESDA, magagamit mo yan sa mga masanling taon para sa imong pagbuhay-buhay. So warang tambay, warang gabos. Pero ngunyan pa otron ko, professional na. Iyo pagiraray ang pinagtatawanan ki pinagtatawanan ki prioridad. Makakuha ki NC2. Sige, lat mo na.
Dahil ka pa nakakapa maray ini. Ligawen niyo ako. Ligawen. Yeah. Ora na naman. Ligawen niyo ako. Ligawen niyo kadi. By Dante Dayan Dante. Ako bilang usad na tagaligaw. Nung ka ako idi makalingaw. Lugar na sakeng ginikanan. Idi ko basang malilingawan. Pun ka na ko ipinangakus. Pagpayaba sa ka eda paltos. Mga momento amo sunai katanem. Mga maugmang agyagi amo surumrum. Sa paglabos ning panahon, buminilang ning pirang taon. Supayaba kong banwang ligaw, progreso sa kong natatanaw. Sunikad tong banwa, ngwana naging syudad. Edi man makangalas, taamo so realidad. Sa pagpursigi ng mga mayor na dekalidad, aksyon minabilidad, gamit sa pamamalakad. Ngwana burubaldaan na, kan mga raran, magpon sa poblasyon, diretso sa kabubuldan. Siyerto, maayaahay sa pag-uli ning bakasyonista, dakaling tabang man, sa lado din turista. Mga negosyante, biglang nagrulutawan, natatanaw na ninra sa sateng kapalibutan. Subagong tindog na ligaw, City Hall, pumasyar na kamo, gaman sana nasa mall. Payabaon takan sa ating syudad, taabot kan panahon, kin kita, dakil ng edad. Mamamaturan ta, sa mga aputan na, amo nagpalakad. Nikading sa ating syudad, sundo sa pag-uswag. Salamat sa inyo, here forever I will be. Ligaw City, the place where good things happen. Bueno, bultada kita mga ka-online, ano? Oras niya to, 12 minutos, makalis po ang oras na alas 9 din pagkabanggi. Garada, iban madadagit si, si SM. Sign off ka man ngaya. Okay, mga ka-online, igwa pong, mapasiring sa syudad kan Ligao, partikularmente duman po sa City Greenbelt Park. Sa maabot na Hulyo 22, Budak 23, alas 8, sundong alas 5 nin pagkahapon, Catalina, que buena, kung sa inya, saro siya mga ka-online na retailer kan mga Havaianas. Havaianas mga ka-online, ibagay ni so gari brand kan mga mga clothing, buda mga chanelas, and then iba pa. Para maika maika paabot na ninda, nahihiling mismo ninda, ibaga. Sometimes baga ka-online, pag through online ang pag-order mo, medyo may doubt ka pa, no? Baad ngayon may scam ako kung ano-ano, pero ang ginibukan na Havaiana sa South Luzon, mga ka-online, sinda na mismo ang nagpasiring sa Ciudad kan Ligao, ngani personalmente, buda personal na mahiling kan mga konsumidores na sa indang produkto. So malingawan ini po ang pigahapod na food truck for promotion, display of products. Naman po yan sa City Greenbelt Park. City Greenbelt Park mga ka-online, iyon na makukuha sa lugar kung saan yaon an old OLD City Hall kana Ciudad kan Ligao. Agari heritage building na sa naman siya ngunyan, parte baga iyan mga ka-online, may history dyan, parte kan
history. Parte kan kasaysayan, na building na iyan. Baga, gari, nakasabay pa yan sa pagtuugakan mayon, pag-renovate, sa paagi kan tulong, tulong darakulang tao sa syudad, sa Ligao City. Nagigirumduman ko gari si Vicente Madrigal, Marcial Ranyola, si Sepa ito. Basta tuluyan mga ka-online, pighapod man niya na presidensya building. Pero so, so gustong ma-research iyan, dumaman na lang sa account ko, mag-search ka mo, i-type ninyo, presidensya building, maluwas po iyan. Mahilig kita sa mga siring kaiyan, nga ni ma-inform ta sa tuyang mga katugangan, kung ano ang nangyayari ka ito, buda sa presente. Baga, dipisilon ang magparatabil sa presente without turning back sa nakaraan. Sabi nga ni Kaiyan, you cannot go to the future unless you turn back to the past. And Tagalog, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay may stiff neck ay hindi makakarating sa paroroonan. Tama man si Dr. Delia Mendoza. Dakulon talagang kasaysayan ng siyudad Canligao. Bagano, aram nindo daw na ang pagiging siyudad Canligao, iyo ang nahiling na kan dating mayor way back 1980s na ang siyudad kan Ligao, ang munisipyo kan siyudad kan Ligao ka ito, iyo ang may posibilidad, may potensyal na pag-abot kan year 2000, iyo ang magiging siyudad. Ibaga, so nangyari na. Sa persona po iyan ni former Francisco Pacoy Gonzales. Tugang po ni Mayor Fernando Gonzales. Ito naghihilang pa sa naman si Mayor Pacoy Gonzales kayto, gari tinugon niya si si Mayor ngunyan Mayor Fernando Gonzales na dai pagpabayaan ng siyudad Canligao, dahilan nga ni sa nakikinikinita niya ang potensyal na maging siyudad ini. Kaya piglapigot mananggad ni Mayor Fernando Gonzales na maging siyudad ini para sa kagabsan. Oras na to, alat. Ilingon ko may mga pagbati kita. Alat. Okay. Shout out po. Shout out kay Russell Riundanga, Oliveros, kay John Speñano, kay Joseph Patingo Martos, kay Rene Vizcaya, Juvelin Brillante Perillo, kay Doc Dexter M. Ariscayo, kay Maris Oxales, kay Michael Ferrer Alejo. Oras niya to, alas 9, 19. Halat mo na. Station ID mo na kita. Baloon tayo na This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod
Ka Bicolano Worldwide. Okay, good evening kay Madam Elena Valenzuela. Kay thank you for watching. Although medyo late na kita pero you still na yaon dyan para makisabayan. Kay Madam Sally, good evening. No? Good evening man po ma'am. Owner ka na Kendrick Purified Mineral Water. Yeah. Kay Juliet Falcon Tejada, hi nini. Gari nasa haray Okay. Padagos-dagos na kita mga ka-online sa iba pa nyatong tutukaron or pwedeng tukaron. Digdi po sa tuyang programang Online Express. Yeah? Okay. So, kasaba ko mga ka-online, duman po sa People's Hall. Igwaki isinagibo na naman na civil wedding. Civil wedding ceremony na kung saan ang nag-officiate, siyempre si Mayor Fernando Gonzales. Kung saan na pinag-participaran siyempre kan mga ninong, ninang, magurang, kan mga ikinasal. So, gari nagahabol sinda sa July. Yeah? Saan July, kakambal ba kan June? June bride. Yeah? Ining July paano sa mga lalaki man. Okay, so congratulations po sa Indogabos and best wishes po sa Indo. Yeah? At pag nahiling ko iyan na isinasagibong seremonya ni Mayor Fernando Gonzales. Gari nahiling ko an tudok sa buot na pagkamuot kana pades. Ibaga so sabi ngaya Josephine, tanggapon mo ining singsing na ini tanda kan sa kuyang daing kagada na pagkamuot sa imo. Napahulog ako. Nagirumduman ko mga ka-online so sa Facebook baga. So pade ngaya sumunod ka sa mga sasabihin ko. Ngaya Josephine o iba naman Josepina, ang singsing na ito ay tanda ng aking pagmamahal. Hindi kita pagtatalsikan. So dahil na pa-pronounce masyado, hurulukan baga sa pagtatalsikan ng pinagsasabi na dapat ko na is pagtataksilan. Yeah? So minsan dahil taman niyan na pigtutuyo, halimbawa Bisaya ka, dipisilon man magtagalog. Yeah? Halimbawa Bicolano ka, dipisilon man magtagalog na na tama talaga. Pero sometimes nasa isip mo iyo na ito, pero ang luluwas ang imot mo iba man. Iyo baga may mga nangyayari kaiyan, may times na may nangyayaring arog kaiyan. Oras niya to 25 minutos, makalis po ang oras na alas 9 ng pagkabanggi. Kasabago mga ka-online, nasa ikatlong aldaw na pagdagusok or pagruso
kan mga freshman student kan Ligao Community College duman po sa New Ligao City Hall. Partikularmente duman po sa Treasurer's Office ngani po magbayad ka na CSC fees. Yon. CSC mga ka-online is ano yan? Komposer kan mga opisyalis kan mga estudyante sa kolehiyo. Yeah. Ano sabi nga ni kayan? College Student Council. Kay ito, nagirumduman ko kanyaon pa ako dyan sa Bio. Duwa man sa napirmihan magkalaban dyan na party. Sama sa Buda Saru. Sinda si so magayunan ang nangyayari bali an mabayad sinda sa Treasurer's Office ang mga freshmen, and then siguro an ma-turn over na lang kan kabayadan an Treasurer's Office para sa mga pag kinakaipuan na kan mga kan CSC. Yeah. So gari mga ka-online gariya ang nangyayari is nasa bangko an pundo. Sometimes baga paano dahil taman na iwasan basta kamidbid, okay, sige na. Ano na yan, apod kayan tatawanan kay resibo kan mga officers. Minsan nalilingawan ako sa kinag sa kwarta, sa binayad. So anong nangyari mga ka-online kasubago nagkaigo kita ki pagkakataon na magkaigo ki entrevista sa sarong incoming first year student. Na kung siin taga Barangay Palapas palan ito, no? Taga Barangay Palapas kan Siyudad kan Ligao. Duman po sa lugar ano yan, Barangay Captain Nori Canyaveral, buda ni Pading Joey Canyaveral. Mga ninong iyan, buda ninang kanaki ko na si Saini. Gari si Dan Hill. Yeah. So, habang nagkakaigo ka interview sa mga ka-online, nahiling ko potential kan aki na ini. Sabi ko, pero sa magayon na ini, tatao surusimbag, tatao kung ano ang mga gigibuhon. So, sa mga masanling aldaw, posibleng kasarabay na yun sa mga for pageant. Buda may potential talaga na maging teacher. Yeah. Sa aga baloon ta na atab-ataban ta. Minsan pa ng mga ka-online, it's minsan encounter ta is ma-brown out. Tapos yaon na dyan, mawar na signal kan internet. Yeah. Kaya dapat kaulayon ta na anapek analeko, please aday na nindo na pagpalsukon. Tama programa na ako minsan kung rin ma-programa na saka man papalsukan ki kuryente. Yeah. Tapos ma-programa pa kita duman sa tuyang account. Ngani gabos sa maging parte.
kan programa. Ya. Nagtutubo daw kung mga ka-online na ang niya na aldaw, Hulyo 19 kan taong 2023. Iyo ang National Hotdog Day. National Hotdog Day sa mga tawong igwa kay pambakal ki hotdog. Ah, ah, sa mga warang pambakal ki hotdog, ang nangyayari na sa naman is duldog. Okay. So mga ka-online idugang tana ini sa tuyang impormasyon. Okay? Hasta sa presente mga ka-online, pighahalat kan lokal na gobyerno kan syudad kan Ligao sa pamamayo ni Mayor Fernando Gonzales ang kasimbagan kan Department of Environment and Natural Resources. Digdi po sa Bicol, manungod sa ipinag-sumiter nindang aplikasyon para sa Environment Compliance Certificate o ining ECC. Para po yan sa gigibuhon na sa diring landfill kana syudad. Sinabi ni Alcalde or ni Mayor Fernando Gonzales na napipendyente ang patrabaho ninda kana sa indang landfill dahilan sa ang dokumentong pigahalat ninda dahil pa minaabot. Kaya ipinangapodan niya mga ka-online sa DENR digdi po sa Bicol na tulos ng ipaluwas ang dokumento ining ECC para magdurdiretso na ang patrabaho kaini. Kung sa pinaglalauman na matatapos ini sa laog kan siguro 90 dias. Yeah? Mga 90 dias o kaya 120 aldaw. Okay. So, ang purpose mga ka-online kan Environment Compliance Certificate digdi po sa siyudad kan Ligao nga ni magkaigwa ki sa diring sanitary landfill siyudad kan Ligao na kung sain kantidad na 15 milyon de pesos ang matitipid kan siyudad sa pagbayad kan mga itatapok na basura. Yeah. Ang sanitary landfill na iyan mga ka-online, iyon makukuha sa Barangay Bungakan, Siyudad kan Ligao. Yeah? Iyo baga, perme baga araw ka iyan si Mayor sa mga bagay na pwedeng pagkatipidan, so mga bagay na pwedeng makaekonomiya, iyon ginigibo. Kon mo 15 milyon de pesos. Yeah? Pag hinapot mo yan, masabi naman yan si Mayor. Pwede na baga iyan ipanao. Ang 15 milyon iyan sa mga nangangaipo. Sa paagi ngayon kan mga kung ano-ano. Yeah? Siyempre, trabaho, kung ano-ano, mga siring ka iyan. Magayon na ng mga wisyo ni Mayor Fernando Gonzales pag-abot sa mga siring ka iyan. Sa mga bagay na dain naman kaipuhan na pagkagastusan, dain naman niya pinagtatawanan marayki attention or fund. Ibaga, nadata kaagan mo pa yan na wala naman gari silbi. Yeah? Pareho mambagayan ka na ano yan.
pareho man yan kan mga magazine. Yo, gari nagirumdum mo sa mga magazine. Anon mo pa man ang magazine, na kung sa ina ang impormasyon nababasa naman sa Facebook. Ang magazine maluwas. Ano yan? Sa loob kan sarong taon. Pwede man na ano yan na garipang display na sa naman or pag may bisita pasahon niya. Kaya, pero the best information is that nangyayari pa sa naman, ipinapaluwas na. That's the so-called press release. Baga. At sa Facebook, pag ipinost mo yan sa Facebook, maluwas man lang bagay yan, memories on Facebook. Well, tado na naman. Sayang, so, ano nga ng magazine yan? So, kung dain ng magazine, dako lang katipidan niyan, gura no yan. Baga. Gari nasa linya naman niya ni Mayor. Day taram kung ano, pero gari may nadangog man ako. Pero take note, gari nadangog kuman sana. Not directly from him. Tayo kuman sana ihapot si kay Mayor, but let him do the ano yan, do the thing na magsabi. Ano mga ka-online, oras niya to 57 minutos na makalis po ang oras na alas 9 din pagka Banggi. Salamat po sa indong pagdangog, pag-iba sa sakuya. Pero tanamang sa aga. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Bueno, luway-luwayan na. Sa pangaran po ni Station Manager Nel Atuon ka na BicolNet TV. Sa pangaran man ka na gabos na pag-iriba, minabilo kan BicolNet TV. Po sa liwat an sa indong na kairibahan sa loob kan sarang oras na presentasyon kan programang Online Express. Po mga ka-online, si Double D, ang aki kan ligaw.
ang lalaking ipinangaki na duwaan di dante na dayan dante pa. Salamat po sa indong pagantabay. Ciao.